Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Uyake gima mwanchi mulielia weta seni kia Ndizi TV ne mambingia na ndetoko umera na aso morobelio wensa kia bono mambia na wasemelia kwa nuna kwa bere gokoboka biyano gendeta kwero belia aso gochaka litko liago kwendo mwanchi mulielia nerebya kwa rabati morobelio wensa kia elindeto abato ukorosera litke liga twakumanya na regenda bakorekana asense icho ya Kenya anenorogongo rwabusi. Good morning mwanchi mwaligeria ason andonse genda tokotubwate kurwa agenda so agalese ntandao sanga na intwe kerengeri kyago bono mambia tumanyenga yoko bwatia omoroberi koru turango babere batato babaswa asomorobelio wensa kya bunalire litkolya Jumanne nimetaba onchiri abanje babere bakweroberia asogwikirana ase chiro ya nyakoe bono mambia gomanchi muligereria na ekinga kyogenda kweroberia asogotarira echirelyo bego kwenyorera kiryo tabulati korasanga nento emambia yabonega nitweligeria Jumaino mwanchi muligereria anigo tobwate chintunda isato asomurubiri wensakia asentunde ntangani togokumanya ali agende tagokorekana asikorwa chinsemo nawega sentunda ya kabere nigo tokumurikira nsemo ya magazeti entunda ya gatatu twabato kumurikira amangana aringete obo cheno igo mwanchi muligereria roberi kegima elindo bekogwe semia amange asemambia yabonoiga kwenda mashabiki etonsipi akorase chi county chonsi emerongene ndaisana na ibiri mensi ya Kenya boka so ime umorobili obwensa kia mashabiki etonsipi korwa chinse chicha Michael soango asomorobili obwensa kia mora manyanga Kenya ngaitwa ikereri gosanga nento mwanchi muligereria wetrasensemeli mitandao sensema ya Facebook Ndizi TV News Digital na bega sensema ya YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net bega pine location yabo wetra ase namba yesimi ya 0792192834 elinda tabetogo sanga aso bwamo elitrene Frida Kerubo the Lioness herself ndio kweneke mna chibi cyane ndio gide bukira sole asenchira ya bene nere Abigail Nyanchama bakubwata nere Kelvin Mugambi na nchenkoro kwa Job Maangi mwanchunguleria Ndizi TV voka soa ime yomoroberio wensa kia ne mambia endengia yomonguru abera otuyigolera na nentole na kera egento yokomotebinga mbuya mono asego andonsi asoso tengerete kiko igura maliogia ya abera oswa embeo eliogi ria Frida Kerubo na boigo Job Maangi manyanga omoroberi wensa kia bono obeire gogo chaka bene astore chintereba astogo chakia lituko asenchira ya bene bunabotambe lituko lieti chikabere bose Jumanne nigo tokoba tokwarenia abageni tokumulekera amangana arengete obo chenu nabo chinchira turabase komenya bose sumureke nyemelinga life skills and health amangana arengete chinchira toko menya buya inyoranga nime yomoroberio wensa koko yotegera kolituko lya Jumatatu ni ngana erengete siasa Jumaine obo chenu Jumatano chisemi ju Aramisi yabanga nelituko tokumulekera lichiko nabo igo amangana gendra time chinsemo na kolende lichiko le Juma
twaswa ansensemo elia yebwatoke astokora na ko enekinga tobitokurusia ebiru kunyo byonsi bye wiki asigo tengera omuroberi wensa kiago chakera Jumatatu goika ijuma bugima bwa mbogo tigara ko babuna buri goika ogendere gonchoria ko enekinga kwabere ko kwegendereria kurwa ase ensemo eyemo goikira ensemo yende aseigo so ime yomuroberi wensa keni matinga mbale bono igande bakobwatoka abibago anemono bali bali asinse chiri chiama chengumbo na boiko Michael mwensi so ime yomuroberi wensa ke boiko mense cyo Kenya ni matinga mbaro na borobuo bakore meremo yabo tuko mbono gababero ikirana inkagalia na boigo ko gendrete kuyali ni bene ogende kuli oboro buli abana batigale tibo tuko Frida ne amaito boro ngwansa boli oboro kikwabonyora ne chae umuntu nobuka mambi okamengombe orosirie chae bono beka nakaboro Frida bono akakaboro kali bono liyo kali akaboro kao yes tengera imyamuruberi wensa kadanga mentally yogi kagera amangana to kwana niga kupuna abantu bonsi babera abasacha naba kungo asiyonye no musacha ubokira mapema mentally yogi yonye no musubati mentally yogi boyiko nabana baraso mutimuko maide na beli yogi nzagira abase ko batura ne bago cyandere bali kuboka bekeli yogi bakoboka na gotegera umuruberi wensa kabandete kuyali ni bene asenchera yogo chaka lichuko literane nguru kwa Job Maangi asigo so ime muruberi wensa tobe tokoba liboa elimo bwakire bya Freedom wakire bya nakimambya ere bya kegima yes ere bya kegima askwende buna botambe toracha kene gyonsi so chaka nelingana lya Nyasaye emambya bono turabata kusoma kuri kitabu gya Zaburi emyemo emerongo 3:5 aurochererwaye rwa 5 na kabiri ngotabanga nimbangu etera asega tieme chando aye nigo ondendete okoboko kwao igoro yaba bisabane bale nenda mwamo na okoboko kwao uwokolyo wantolia nimbangu etera ase egati yemechando nigo ondendete naendo gendreko nimbangu etera ase egati yemechando aye nigo ndendete ngendere koba moyo anigo okurambura okoboko kwao igoro yabo bisabane bale nenda mwamu na okoboko kwao wokoliyo wantoria igo mwanchu mulondize TV mulikiwe tabu ya Zaburi oyore Daudi nigaotabinga nebanga gagwetera ase chinsemo chiria chire chinkongu ere nigabe to kosemeli kwasinya senga Nyasaye nigo akoba gakumutolia okosemeli kole gocha ase oli mwantu muri ondize TV nga naye twara okosemelinga noba kugwetera amakongwa mange kumubegete Nyasaye bosyo niga akubakolenda ni machenga chinga kibunechi nonyanga ekero ogwetandonzi tukumanyelinga insa kiora nyolenga no rocho moja mwatambuka rwabero wichora kolenta ndo twara kosemela Nyasaye lende abagatolinda chinga kichiabonega nibateri chinga kichinko nguchinyi abange baito motengera tendizi TV nyolanga eningana moeta siri robero urigo chalyanyoka nabwendete muire tambukira kwene kinga mwabeire mukwerenda asikolende ase onsi beka ogosemeli kwao asinyasaye nga kubwate michando endo yonsi nabo akoba gakolenda Frida okuna ko ogosemelia kwemambia ya lero amina yes tamanyenga ndo chingali tukulia lero nigo embegende ko kusabuye bya mangana mange chayo nigo turuchinga embura yachake kunya kanyaka kabisa kare bamenye beka ya Mombasa anabututaite tumanyenga emami yabono iga ngaki babugete ate abantu bali bakumurikira mangana alengete lire baba bakuruge kuregete ndiko nekyanga essence meli ya Mombasa ekembuga mbunke bekegota ande bana gatinga nkiache terakini goitaga extend bakali tukolia lero lya Jumanne none kubwato moiria essence meli ya Mombasa kora manyango ngaki abugete moyale oseke mbuga ikya moirire baro chabuli tukoli goronga
Gano kia betege kugweterani abamenyi kurwa Sense Media Tanzania na baigo Zanzibar abakaba bakoreto kuikase county ya Mombasa soyo masirete buguma bwaye na abandi 22 bakaba bagotoriwa iguma nchumuri nyakolese county ya Mombasa tumanyingo ensene ntoereru nyakorase county ya Nairobi tumanyingo nga emburango tuere abiga soro ngoro usina baranyara sinale emburi gutubono mambya na tumanyingo naende kole nse meli ya Nairobi kiko igulenga ngonya waka tore chisimi korugusi Frida takonya uteba takonya sokosa takonya ko murunga ninga Frida nga kibancha nga nando jaga nga chitali kitoro nga umutie nywelire ntutali mutie nyuto wakire simi engana tonete kumanyanga mbuyore naende kole buya nabona oko manyanga kyoko gaidi kiko enyorega iranesa enyora Frida bandomara tonde to gosabera ko ruase binyoroma tobege da marwa itonse ekembuga mbugu na amasabaito Anyo kona yeso konyo mwendo uri anyakoboka anyakoboro anyakochike bago akonyore nibo aturutere igo akara konyora kanibako toruterango elito twari chinguru cyoko gusabira job obaje muri rekera muri ko gwakere simina akora gwata nonye muntu kana rite gusabira umetu muntu naroro by the way onarite gusabira rebesa bako konyora nga yikiro muntu gechiri gusana ochi kumwakire simwe munya kumanya konyi metenga nebesa onsaba yachi yare tobo kongu lero kali besa tobo gusaba wanje murigereria tumenyenga moyo le kwa bokire biya wasama chako irire igonga tutaite kumanya nganga kyobogi mabu abo bogendere lakini kere biyana nakiyo mutini no morerore takuta na nisukari mutini no morero friend Frida enga kieye embura gendra tegotwa abantu mbali bachakire kwibise ko solime engana yogichani kigima okonyoranga omuntu abatebanga tata edu esibira kino chakwe gotamere embura ngano na embure gagiyo jagwe esibi Frida kiyo chagaro ngakiyo chagaro wamanya konyora omuntu usino monterebe gari usino murundi epikipiki use muntu akole meremo asegete usino hoteli Frida tanya gwesibi wiki ngima wono neli musuri hoka toje kumubole debanga embura ngo tuere aina magosa manene sana nebwenerete abantu baba kuyakikyabusa obo chenu no bwengencho sana ikiagera anmono egento gyokuchani kigima ekero gocha so muganda bwa abantu tesibiti Frida okoliga mura koliora atiokera abantu ngoli kuya abantu mari gochi kuikange bayuta nsanga tango kwata meterit kale banya kugwata chimiyoro mbago tebira kini nyako nyakiro muntu akonya gotama kuru asore kibwanjira abantu baboruo morembe amache gakina ikirito gutambira gumorakera noro irakinga kicyabo cyabene bwati nonye ndiko gali chikunchiroro anya kobo eta macha makendo sekyo begete obukuma boko ya machi obukuma kunya kubera tarekerere suguri ende korugoro liria bayo obukuma abirira konyoranga no naye iga bwatire liberera oya kekyabuza kwende Frida no maito buya bwesi biroche obwa nsumboro obowocha emyaka eri yakare abantu bagachire roche besi tiba de kibata bwate gesokero gesokero ngiarego egeri akaroma ite gali roche gali egetutungi ari ngororo kwari konyoranga asinaro rumontari bukenkana nonyenga abantu bari gocha roche konyorora asinara agatutukare ogokenkana iga ugo yakiki agoso kiabo lakini rero maite tuature mente asibona anyukira onjele kwerire ayaranga yinte de ine minto isiko doje bakaroche ngase tayora nyare ko bako gotonando matense bono squeeze ya kiamukiro senichindagira abantu bakalikoli ebirengere libyaunjukire akonyora nyoro umuntu ngagatenine karo ai ulino no wezi ya bafuya masaruri chizi cha
kakiamo lero agache nyumba permanent sieke kebuli peke kebuli nyine nyumba iri yakabara matutwari ko butore kenyori babeka bune basiga wido murambo kiore mari aya kadere shughuli yao okonya bakara bazo ndongocha njo bodete basiga kanya kali koikacha kakonya kotera nalio mundo ko banyanga kocha kwa ranga kyoko mutenga nole mari ayi sikuizo mete bintu bya advance ya bintu bya bere bigonchele kegima ase toko batoko ruwa oboseme ko chiase abakenya abaligeri bandizi TV tayaro chindo china bora chigwe sibi yalyo nyolenga amacha alitali maya kiagaranto buate amakoromenya korukunga akoleta amarwere buna bilharzia totam amarwere buna waterborne diseases yani amarwere naro agwambukeri gwetera asoro shase goteri buya gwesibi lirochi asama tukabono iga ase ne wendrete naye onchuli buni nsega ndate gonchulia nandi jora bana baito paris ko bara chiko tabanga morobeli bwenza kinto tete besibi liroche nyora sa yemburango tuere ora chiko tele na rosho nyora macha ko ire seiko nona abana bali banchete gwako pali moranga akaroche nkaro konyoranga use akamotarogete kagwetange na sei nali kaitwalira magethenga bono tonyeli bali gwako pali oko iruna macha ali ekene atanyo gotete gwako pali ligebese nilie nene nene ikaranse imekwasta kwara yako stare zako ukienga gari ngochi gwako ntimburo chekalyo nyarenga macha biriga kogogori yes ere buyake gima askendo mwantumure Ndizi TV tukumanyinga Ndizi TV ntole egati station chigendete kwamereria ase amaminano alia akuza awards ase togotebinga Ndizi TV bostoko manyinga osoko inyolia noko inyolinga Ndizi TV nere station enamba ayemo ime yorgongo ruagusi na boigo chinsemo ao chitonchoka naine asengencho noena kwa yitabeire ingana yokotoete bono no waka omuri gwetera as ogo lika SMS yao kuza kuchi ase namba ya 15601 ayemo isanemo enoti ayemo na wakera Ndizi TV abun TV elia wanchete yuege gochera ase option number 3 ose lichibuli yakathono okulikanga Ndizi TV favorite station ase otalikona chwa kende mbale konya kwewolinga na benga mangana aliyoko nacho chibesa mama magokoro itolikona chukende sokoro tolikona chukende egere bosa naende go wakalimo ase iko negendo kwireta ekeyamo chite gukora chitekaisano iko onyo kontekerete mambia bono bwate simi mwanchumulire bwate simi ko bwatire simi lika genda ase ento klikiringa messages ose SMS likelieta kuza kwalikire nyakwalikire tumagochi ase namba elikiringa 15601 akira Ndizi TV une station area wanchete yes sikina chagali ebinde togandara okonetera mangana mansubu na yega atanga ikene kigeta seni kya Ndizi TV obona bubwa subu mu busigo tobekire signature yabo gali anye ko bwate smartphone sensemeri iyo mtandao abokwenda twakire kuragali nonye ko bwate simiri yakabambe umete mbarora baratebe nga nchebona mbwate katururu tingo nyara wake kureri no hanya katururu ngwakere kureyo ibatali abantu be smartphone boka igotobekere signature gali chora Ndizi TV una egeta seni nambeyemo askonde frida na mangi abeteka kwena kiwali tukuligora so tokoranga niga bamenyi be ward area ya Kisusu nigo bale na kera ekibakwegokeria maega yigitambo kero kyomo MC wensemo eyu Anthony Onkundi kerage ase okubaigolera bene echiro elia ya Kisusu okwana ensemeyo nigo abeteka otebanga noko bwaterana kwayo kuya no mugavana we county
kaunti ya Kisii Paul Simba Arati okwabete kwa kwenekinga ababeire bakonyora okwigorerwa agwechiro yubona bwagachi obuya gwechiro yo asaba agotebanga mbachiko gendra kubwaterana no mugavana bwe county area ya Kisii ne kwenekinga babeire bakwenekinga abamenyi bensemo area ikisumbari gotigwa maiga ase ensemo area ya magendro boigo nigo abaga kwenekinga mbachikoendra kubwaterana n'umugavana county Kisii ni kwenekinga konyora bali amabuli engana yabete kwirera abamenyi benseme yugutwara omogoko omonene na gusaba omo MC yukogenda nemere uberio emyana boigo kwenekinga nkoba ikerane riale amagendro buna ebwendrete na boigo wikirani chira chiria abete gako balira roboti ruabete rukwale ni wa no musakito mangana maya Frida Kerubo nigo keratigare koba ekinyorio ase wadi ya Gesusu inse obraibwae Anthony Ongundi magega yo kuigora bene echiro ya Gesusu aya magega yo gwikirania eira sabamenye be wadi yo abo babiri bagucandika asegeka cinga kibaro kya omogoko bokonyora echire yo okwananigo Onkundi abolia omwaziri kobali baga asogokora obonchereje litkolya Jumatatu naboigo Alamisi na kwaene kiabuna mbachiko kinya orogongo oru amatukaya yabo twabagite nabo am requesting approve amatukaya litkolya Jumatatu amo litkolya Alamisi na litokale tukutwara echire yito ebe active so that echire yakemo kama Nheronge susuwodiere na barabu bakora Jumaine na Ijumaa proposal yuni manyetenga turanyonchora ngoto teriori na kebirengere ni county biro Omo director Zakari Moseni gagokera igetambukire kyo anene asene kebna nigo uchumi enseme yo eratinye na boiga bamenyi benseme yo mbara enyorere engele yabo yakera litko School tiare ga ya ko kilometer ne chimu ya bada kus no ba menyete chiduke chos ya renge very peace anbo na no to te tira ne kero go promote no ko economy no ko embawa bagna bana baga na basai yo sunero bana simba wote biomba wantu abichangira last weekend ebiombe to atenga we kamoto aras no ko lusebesa moira ria moira sebiombe Omo MCA Michael Motume nigo agikilia ebikorwa bya barayikolenta chiburaburu ase misangerekano ase abagani yako enekia omolembe na magendero chingaki chonsi Jose yare ngebo machoge bali na wale ngeno mogoko ngaba barayi wetongurwana bali Elineta bingia toko genda bake kanisa tuwajikurwana igombuya kuna tokurwana matani Werwane kanisa na ilo tigare tudarwana aba gusiba minto tuwabe kirerite nyito insebuno mu gusi kare tokurangiri gochie kanisa okoro obuya bwo sire kanisa to monya konyorana na to chikubwata na tishati eto kwera ninse obosoku bwaba siasa ngochere na handengo gende Nonya nabo nigo omobisa omonene asensemo yoboncheria ayenekia goikirania ali abamenyi benseme yobagania chingaki aboli Onkundi komwa budget kwani gore ya mache ekomja kwani gore ya mache mwakwane chitaya mwakwane ile andiki kerumu ashibira ishego igasi yanene ringa ki ekerumu ashibira kiraga bikira masakara aikiro bisiyane tingwa sababu yoko yegache no watebanga kitiga ebuchibesa Omwaziri woboncheria nigo ayenekebuna aboncheria nigo barakore oboncheria asemetinye tato batali gwakana ebango ilinde gokinya echire yo nanje muna wetra chingurunge ile mno mwaziri danje tingo da bawe metinye da tigamba emetinye tato mutali go correct the taxi guy da correct elinde chi moke after metinye tato tumuchiga muna na intukizi county to correct tax chitoke chi gotware gazi to chitna jire chibamiti na taxi yakobe Nonya nabo nigo Onkundi alira kubwaterana no mugavana Arati linda kwenekea amagendero ase wodi ya Gesusu nanche bona iliwete ngatigangore gasi na Simba Arati elibu biteka mwebi na vile visi maelisa itata igo ibombo na akote
amagendo ntogendrete buri county nebite binge mbere obirenchera bibocha. Frida Kerubo, Ndizi TV. Okay, kora sewa delia ya gesusu wagatanga egento nantoni. Ayungati yali amagendero agende takubaletera kurwa sensemeria anene asige kegetamba bonchirya kurwa sensemeyo babiri bakolera nakogenda asichichiro asorogendo rutambe kegimakone litkulya igorom mbabwate nakirya bakoegokelya asibarachikoba bakogenderea obonchirwa bwabokera litkulya Jumatatu naboigo Alamisi elinde kwanekya nganko enyorera bale enyere yabo yakira litokolende rochenga bana siasa mbabeta bagikira na sensemeli babere bakogikelya abarayi bali bako babawikira na semesangirikano naboigo boturubania emesangirikano timetingi jobora beko gukwanera akubwatkana nali abeteka kweneki wa sensemeli ya gesusu ekune tambokrekia amaete muntu otakinereti asobokongu muntu otakinereti ase ensemu otabeteka osomugwetera asobonchirilia na batamanyi obolicho bokuigorwa gwechiro echirekere kuigorwa nkoretere obokoreri ange nabamenyi nabo igekere echiro bekuigorwa nkweneki nkonyora muri amagendo anmono bona buranyore eserikali bona echikobeka ensemo ichibesa asokwagatero gwechiro chicho chiagacho ensemeria tonyorenga nonya na machi abira kubekwa machi arika kubekwa echiro nguchiara gokonya amenyi bensemeria gesusu nabo igo gokonya aboncheria ase ensemeri bono eyini ngana ere ingia kigima ase bonto gusabanga omu MC bensemo area ya gesusu achi kwenekinga nkubwati ali bona amagendero matikali kirigenda ase budget bona wikagenda akibwati mbakengoli ene kinga echire aberege koroso ase bwo to kora sikasa chikone kiwenseme iyo askolende gusaba goitunkulinga okuiwana na igachi abarai mbabwenderete bakora sikasa chiabo asenchira ya maskani ekiagera ekiarege gocha sama tukabosio ni gokibaligereti asigekera batoroke ekioroke ligetari kia ni gotora betoko nekinga to twara chibura buruchi nyinge gocha sama tukaboseke asengenjo ni gabasa bakubwati achimbaratero chiabare bare asebiro ko asigo nebwerete abare bakora siasa chiabo asenchira ya maskani nendo kuigorichi meli n'abantu abange barabe bagokonyika iruka basaye ndubwate chibeba abinga bakubuli imizigo ekero barabe ku gali kwanike ngababuli yabonchire bali imizigo banyora kabesa kabo ndubwata barabe bakwabuse kirere ibonga obuyambororo ekero chichiro chikoigorwa asichinsemo boigo na manga beta koba ime ye county ya Kisii tokoranganigo ensemo amenyi bensemo area ya Nyanchwe kutoka ime yomo chie okisi babeire bakobwera amagimabo eye maega ye transforma kobanga nigo eligetigo chikugwa maega yemete kobosa nonya nigo babeire bakurwa okubolio gochia ase ekiombe keliage komolekera okoenanwa na okobekwa West Magia KPLC kobeka emeroberio ya bwango na kwena kinga babeire bagonchurilia emete yestima ase enseme yo elinde amagimabo tachi koba ase akongwasengenjo okugwa we transform eyo ni gokorabe gokoreta amakongu amange ase ensemo eyo oroboti ruabete rukwaleniwa no musakia oito bwamangana amaya Julie Kerubo. Abamenyi bensema ya Mwanyagitinge kutoka Nyanchwa somo chobosongo nigo baburiye kampuni y'umuriro ya KPLC kubakonya na kogorora umuchandora sensemeyo kubatekana ne transform yo erigeretie kugwa Ukwana negetaseni Kyandizi TV abamenya abo nigo bemurunganiriye asengenje yemete yestime yo bwate transformer yagundire koronse na nigo bawoboire konyora umuchando eisekobe transform yo yagure transforme ya mangana arachire nga kientambe lakini ndolo jile action yende yose yagotekiwa mukaji Nyanchwa Getembe actually twatwaliro bwo babona munanja ne customer na otokora chinyanisa na otoko jatwo yenya makurwe buchelio motoyo le maga ogundete transforme yere ire gocha igaba nambaro konyorora abana bagweta para maragoba ne taba maragoba keretageka no lene support nere maga support yoka yaongokire no neze ga karora maroba ngwigure naga sauti nkari ga komo chikorwo kabwata ga ndogete ga guchura igo tole no bwo transform no ne karukura chinyi ni kugura no bwo
nonya nabo nigo bateba buna batemire gwa korboti gochasa bakori gasi ase kampuni y'omorero korenda omochando oyu tonya kogororwa ekikeirire nonya bonchoreria bagokora bonchoreria nseme yo kobwera amagima abo twabatebire amatuka amatambe sana ebiasara no tokorra no tokoneria ma ebintu ngonyo etrifes nere rueta egaita gochimoino gocha tori twaranye pima bune onye goturumboka go chance bantu aro ya bere dangerous kiara abantu abange no bagweta ande ga no mugambi agwete pale era affect abantu abange ngocha bare karabacha go chenchi fuse to abakwanira baka chibicha bate abaire report bone toko sabaso bwango Kenya Power onye azike baigwekererekyo iga tuga tugukumia konene singe twatebirie abantu ba Kenya Power asomoto ya se transform yerensa aje gotorekebishira lakini wao nturaranga usingoja bale gotokolera bwango bono gaki twale gusaba Kenya Power ngo batebitore ngoja bale ga ba change fuse twabatebiga iga lakini mbara take any reaction abamenyabo nigo basabire kampuni ya KPLC gokora bwango eri kubakonya transform eyo etaragwa boigo nigo babori abarai wesonania eri lingane eri lirigerigwe ase obwango bono twale ko basaba batokonye bona ntwa bangina tokorigeria abana torakunga itogochi abana mbatoganeti omugambi no agweta erachere bokaro rende toekana omugambi nari akale gweta nere igo ya muirananire gaki tware gusaba bakore bwango batokonye ase ngenjoga iga bone tore dangerous bono tuoboira magimaito bakana bagweta mpaka chigari ngweta chirachi nyomba nchirega iga bono tware gusaba abagambi na Kenya Power twalura mararamisi guchie asinyire mutale kuwanja gake motokonya subwango ekogeraga no abantu bakogora chinyeni no abantu bakogora enyama no abantu bakogora chinswe abantu no togosone bikoro tubunanje ngosonanza abono mbwato mondo ko monene nga anytime nabora nyore ngende kulibuka igaso kwanja kwino gake abantu ba Kenya Power tokonye asobwango egekogera toroche ga igama kwena bara beta ikende yonse twasabira abantu ba Kenya Power nabagambe babwaterane barorengana kibagotokonya ese meroberie no mugambi simba saiwete abakwanire batochenjerie transformer terete shita yo togusaba gaki una birero byeito abagambi motokonya nonye no mugambi to diuki na mugambi to monene nere twasabire bonse moje motokonya asengenjo totagetia abantu baito bacha gusira asengenjo yebinto bitokora ebike bikatuombia bona abantu baebire ngana majo kabaligereti ingo reporteria egetaseni Kiandizi TV eritariane Njuli Kerubo Mulilia Ondizi TV onoroboti ruabetero kwalenwa nomusakia oitobo manganama ya kurwa ase county ya Kisii Juli Kerubo ase akumulekera amakongu agendete konyora abamenyi bense mo elia ya nyanchwa matekerestima ya beire twarobo kongu nabanta bange bakoba bago chandika ase ngencho asama tukabono iga estima yabeire bunegento kelia keganiri kigima tukoyiroka nga basic need egento ta uramenye utakebwate sengencho amatukabono iga keregento tokora niyo kiganetie estima aikune osabato goyito chia sekyombekeria gia Kenya Power babawekirana ase ensemo elia na kwene kinga abamenyi bensemo ya nyanchwa transformer iyo nkobere gekorosiwa elinde bakonyora chinga kichinyororo kolende ingana boigo yogoichania neringa nige nganeye yokugania kugwagwe transformer ebegete amagima yabamenyi bensemo eria yanyanchwa ase akongo Frida nkira bukwanera engane asingencho bono nigo estimeye ose transformeye yabereka kogosereria amagima abamenyi bensemeri nkira bukwanera engane kero kuriya Kenya Power ne bwene taimukie egetambukero Ikagaranga transformer isa kubwensemeli oika ebege koleta obokongo ego Kenya Power bwana tabe mukige tambukiro baende bakora monchelia sensemeli na lia bamenyi bensemeli barabe bagotwara obotoera rumetera bagakora imirimo yabo nigo bali na wasiwasi barochinga nabo montara chugwetonyeraga kugwero ni transformer ego mbabwene tabe mukige tambukiro baende kinga yaberege korosigwa naba onchelia bali go saba menyi bensemeli nyancha bagendere no bokoreri
bwa keralituko yesere bwa kigima ase kolende kera chikuraga ensa monto chikumirana no mogeni ito kurwa ase kimbekeria Kenya Student Christian Fellowship yorachi kumulekera amangana arengete chincherta to kinia abana chinga kichi bale eserusa na boigo ekia borke wagwenda te wakora ase ensemo yerusa bose omutimoko omoke oyo ogendrete immensity ya Kenya samatuko abaga komentwa kolende naendekera chikoraga chinsa ibere chabono mambi ntochigosanga nere Masaku Boniface oyore omoliki obotambe bose General Secretary Empowering Kenya Foundation naboigo yorumu manager logistics jikubali Africa habiko sangana itu igoro chinchira abasae barabe bagwetanga na malito agenkyo naboigo amakongo agenda te kwabanyora abana abamura babere bakomerwa na malyogo yogotindi naboigo korondo nebintu binde bitari ebironge sikulinda abana banyaruka banete konyora amangana amakongo bunugo tacherunse amalito agenkyo amange ayo agendete kubanyora asekera chikuraga chinsa ibere chebono mambi ntochikomya no mugeni icho asimambye bana asikonde buno butambe entunda yakabere feeling gitokopata okora sentunda yakabere ni gitokopata kumulikira amagazeti kera sensemo yane ngochina baita gwitira egazeti ya Daily Nation na wega sensemeri ya Job obaita gwitira egazeti ya The Standard so basa usuka ngo natura sekretari tambe tobe tukuirana nensemo elia ya magazeti. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero cy'omugusi nyangweso ningenda tingokora nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera rituko lya Alamisi enseye monenusu ya Maragoba ekimekingekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene nokuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bare abantu basomibwe twade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni bunatokuna okwererega obunobukano obukano agatumekire engagi nyani cyane ko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni Morogoba maokoro nsara maya patina baguboreba engenkende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiego kigocha kira rituko lya Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera nomwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano nemo cyamugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo bwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero cy'omugusi nyangweso ningenda tingokora nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta
wanjire elio nanjire Keraritu kuri Alamisi enseye monenusu ya Marogoba ekineki ngekero cy'umugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyurania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe twade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unatobona okwerega obunobukano obukano bwo agatumekire engagi kinyani cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maukuru nsara maya patina baguboleva engenchende umuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobelio yokwera Numuiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mocha mugaso nasiko gichana Womukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo mwana Wokunguzyo mazyo myaka yako manya barubero Umwana wembe bakaboli umwana wenguko ngaye Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Mwanchumulilia Ondizi TV tokwane bene ase ntunda yende imemoroberwe nsakia ase buna butambe ntunda akabere niko tokumulekera amangana ringete amagazeti buna butambe niyonko baite gwetera ase gazeti area ya The Standard ama engana irobolito ase gazeti ya The Standard nigoro yetwego aganda temechinsemo au asomorai wense Dr. William Ruto aberega koraria bunanachi koena kinga ba obeire gakurwa ogosira otia ase balia babeire bakonyora ogwakwa nimbura enyinge naboigo toigo bunoche ase gazeti eyo nigo oyuno musai oyomo oligetigo otoria engondi yaye chingaki chiria yarenge ase koyetanga kurwa ase echogenda temechinsemo au as kwendo mwanchumurigelia Ondizi TV ni bomorai bwense Dr. William Ruto atabanga chinka chon speech ilicyabere chikonyora ogwakwa nembureye chinka chiribu emerongo ene nigo barachikoegwa chiribu komikera enka una enchera eyemo yokubasira erinde kwena kinga babeire bako chakana kwegendelia na magima abo asensemo elia yensemo elia yekemekugera abwene bomanya bantu tebanga ekere serikali lizuko nganya abantu nebwene teboyebe kuligeria obwene bwabo askorende nonyeni imegazeti eyo The Standard na mange agenda kumalekeru anemono igoro yowekerana abosio bwe bunge elia ya Senate como governor we county ya Nairobi Johnson Sakaja litukuligoro asabeteka ku unenkiwa na boigo kuboligwa amabolio amanene igoro yobotumeki bwekibeza chiribu bwekibeza chibilion emerongo ene naisato chiria cha Nairobi Metropolitan Services boigo nigo engana emolekire nigoro yomugiro w'abanyagitari asaboigo aba nas babere bakoralia gochigo chakya omugiro obo ase obwangomono anya serikali chikumulekera ebirero byaba yuna mange chikumulekera ase obime ime yegazeti ya The Standard. Mwanchumulia ili atianguira ni goika ase gazeti ya Daily Nation kero trabe tokumulikira amangana mange yomurikibwe gazeti yo aete obolito toko chaka ase page entangani engane mwamwe mulikire gali nigo gututukana bwaneta kwene kigwa anene ase kerogokeria
omuraibekia magia ODM Raila Odinga alikoria asichinse chirichia obomo bwa Africa ekero muri kibwe gazete yo amurikirite ngani gobono Raila aberega kwiranirira obokoreri bwaye anene asukwamirira serikali ya Kenya Kwanza yo yarorokanire nga nigo arachikobaka gosiria ogosirwa korwa ase serikali yo peji ya kane na baige ya gatano ni murikirite ngane yo asobweme oiga se peji yentangani nige murikirite omurai wense oyobete omurai wense na baigo mu waziri boberendi weme na baraibande babete bagotalira ase Chislam sirichia kya maiko ime ya Mathare county ya Nairobi kero bagachite kora ama kwali abeteka kweneki wa sensemeli kubwatikana nimbura enyinge yabeteka kweneki wa asensemeli kondo murikibwe teyona murikirite nga omuraibense Ruto nigabekire ebilione yemensemo elinda kwanekya nga chiskuru ngwaga chakire chinga kichirabe chiko igurwa boigase page ya gatano na limo na boyo gatano na kabere ni murikirite nga ni yasobweme ase kolende boigo murikirite nga nigo muraibense alireira kwena na chibesa ase abantu bali babete bagusiria obumenyo bwabo ase chinyomba wase chinga chiribwe 40 kerenka erabege konyora chiribu 10 ime county ya Nairobi yakero igoto kumurikira ase gazeti ya Daily Nation page nentangani hanigo murikirite nga ekegambero nigo kyabere gikorwa ogochika kuchia ase serikali na boigo abanyagitari ase babaire chinsa 40 na isano na seto elinda kwanikya ngo twarabali okoigwana ase gukora omugiro w'abanyagitari oyogenda takwanikwa sense ya Kenya page 10 ni murikirite yo asobweme boigo ase page yo ni murikirite ekyombekeri yagekorwa nyobo kurumigia EACC na kikiragenderere agotigara ni million emerongo 5 nomo naibere echabete chikorusiga sensemeria ukoria tan kubwatkana ningana yobukurumi eyegenda tekokolerwa obutuke page ya gatano na gatatu ni murikirite engane yasobweme abo igase page yo entangani hanige murikirite cooperative ya Kenya Union Savings and Credit Cooperative Society Kusco nga kibono babete gosenga kyabao bisaba nene kurwa se cooperative yo babeire bakole chibesa 5,500,000 na isano na isato 5,500,000 etano ni tato na isano na ibere nukta isano nemo asekera omwaka abantu chikoba to koligereria engani ya sobweme ka turabito kumurikira page ya kabiri waiga se page yentangani ne murikirite nga kibone kiganchage serikali era chikoba gekona cha sensemeli yoboyo subsidy yoboyo sekerengo kemerongo 3 na isano na isato igoro yemia ase a budget yo mwaka onde was next financial year kero koligereria boiga se page yentangani ne murikirite nga kibone nse ya Kenya emurikirite gocha kwane kyanga ngokini abale ebintu biri bakonya gocha ase chinse chiri chesko anene gocha asensemeri ya US ngakibalingete nga bachikoba bakomenta chi product chikorwa sense ya Kenya gocha ase chinse chiri chesko ase page ya kabiro mwancho murigereria anige murikirite kyombekeri yo korwania obokurumi Kerba murikirite omwaziri ensemeri chi cooperative Simon Cherugoi anene asabereka korusia board yo yarenge etenelita sensemeri ya Kusco kogwatikana nga nechibesa chaberi chikoletwa gose chiko ene kigwa gosira asekera omwaka kerba bereba gukora obotuki nigo yane kiringa nigabatenelia banene korwa asenseme yo babere bakoiba chipesa kinyinge asekera omwaka manchumulilia page ya kabere hanigo emurikirite ngane yo asowe megoska busewe ka page ya gatatu
anigo emulikirite nga kibona babwatani kora sensemeri ya Guinness World Record na kibona bagendete kurigia omugaka oyomo Segeta John Waweru oyo betega kumulikirwa omwaka bukirubere na 13 ase ogotwara chinjara chintambe asense ya Kenya ainde basemeretenganero bwate chinjara chintambe ase orobongo rwa Africa kero kurigereria nganigo abetega kumulikwa so mwaka oyo chingaki amorokererio yo oboremi abeteka gokorekana sensemeri ya Mombasa kero abeteka gwesoke bene nabwo gotebanga nero bwate chinchara chintambigo nigo bamuganitie ase ogochigotwara amameranio aya Guinness World Record elinde goikirana sensemeyo nigo yenekiringa kero mwako yo gwechirubere na 13 nigo abetega kwenyolera chibesa chiri bubere goika chiri bukomi elinde kokora osekoro kya chinjali chichaye bwega sepeje ya gatatu ni mulikirete nga kibono ase ansemeli chinsemo chiri chigendete gutagurwa kubwatikana no guchika kurwa somura iwense na kibono abanyinyimbo babere bakubolirwa kwenekia nga ngo babara batoererwa sembali gutumika chinguru chinyinge chinga kiba kunganya abantu kurwa chinseme cyamagega yomo swati yomo oyole esingo mother wosiria omwana oye w'imyaka 5 keraso getaga chikomoligeria nabwo chinga cyabetaga kuira na kanyara enyumba ya yaberike gutagurwa no mwana oyo lengeime akaba kagusiria obwimbwa ya sepeji ya kane manchumuligereria nigo emulikirete omuraibikia magia Odiam Raila Odinga ase manchumuligereria ekumulikiranga niga magorio agendete koretwa mange kubwatikana ngani Raila Odinga airanire asokomo cha serikali asamatuka mange nigo babwatani korwa sensemeli serikali ya Kenya kwanza babere bakoenekya kumusira no nyoberega kwamerere serikali asikolende Raila Odinga abetaka wesoke bene na kumocha serikali kubwatikana ne chinjera bagendete gutumika ase ogusonsora omochando bwetoigo asense ya Kenya akolende nigo babiri bakobole osina chikogendera no kuligikero gikikyobunyakirwa asense chobomo bwa Africa ase magega yenseri ya Somalia na boigo Djibouti babete bagosokya omwamereria oyora chikobanere gakurigia ekero gikyo page ya kanene page ya gatano ni mulikirita mangana yo asowe me page ya gatano nalimo asenda chigukira omweli bwo kumulikira magazeti niye mulikirete ngachumura ibense aberega kwenekia kobwatoka ebile niemo asogo chigo agacha chiskuru echichabera affected ni mbura enyinge anene asabaigo aberega kolia eira gochigosira chinga chirichiabete chikuru agose chirichiasiretie obumenyo sabantu bali babete bagosiria obumenyo kubwatikana nimbule yigo manchumuli otaka kwemenya mange enyore gazeti yago ya Daily Nation osome ase owekirano togoska wika ase gazeti ya The Standard nigo eukwanera igoro yenchera yokunganyigwa kwabamenyi bali bamenyete ange netinsemo chirichira sa kongo yokonyogurwa nabo gwakwane toigo ingana elikunganyiwa yaberege koreta amaberera amanene ase egatibyombe biri bikwegerera obwene bwamwanya abantu byabere kugania amachiko nabo igo amagiro ali yabekire ensemo ase okumulike nako igo kolenda abwene bwamwanya abantu kubwatigwa ngaki abamenyi abo barabe bako nganywa epeji ya gatatu ni kwanera igoro iyo musacha oyomo oyo oraire nabana baye kolende chingaki etuge yabetege gocha nigo yabete egekoba asomba musacho ni gakurukwa ase amarieta mwaka Bernard Ndungu ni gabetega usirie abana baye nonyanga kabetega kwiri tambo yote makubatoria nigo etuige yabetega koba endi tomono kigima nagosomba abana baye kulendere agatwara egesyo asengenjo nigo amacha yobetega komosomba ase kilomita eyemo ase kulende abetega gotigara ime yetente asengenjo ya macha yabetega gorwa asorochirolia ruwa oroche rolia ruwa
Kijabe niga agakwerera ase oboime buna etoige yo yabete gekonyegeria obogima bwayo boigo ime ye page ya kane yokwanera igoro ye yabamenyi be county area ya Nairobi abarach konyora chiribukomi kera enka maiga buna enchera yemo yokoba egekendo kurwa ase amache ayo agendrete koirera etoige nyinge imense icho ya Kenya boigo nigo ime ye gazeti ya The Standard page ye ya kane ekumulekera igoro yogo abantu abange abose abakenya bange koba abago turubanigwa kisabali cyabo naboigo kobetelinga abarate ni kisabali cyabo maega yechindoche koba chigo ichora na boigo emegoko gosoa ase epara so sabako bakuru cha saba Kenya koba maiso anemono chinga kechi chembura epeji ya gatano nigo yaberige niyo bunge kwanera igoro yechinchera chiogo chia gotenenia chikampuni chitagenda dokora emerimo anemono chiria chikorosia amabuta asengenjo ngana chende konyo chikutumika chibesi nyinge asikolende batara chitawa chikorokana ninki chigo kora aseboigo epeje gatano nemo gazeti ya The Standard ni wizara elia yobo chenu wizara elia yobolemi chiabeire chikweneki buna bosokoroki oborege ubolia bwensemo elia ya serikali ya Kenya kwanza yemaga yokorokananga ingo chiwizare cyo chabeire chigotwara okonyegeligwa ase amatuko abwangu askendo mwancho muri Ndizi TV abuno turachi kuikira omwele okumolekera amagazeti askendo buna botamito kumanyinga onyegone tukwimanyia amange nabo kwegorera egazeti elia wanchete obego kwimanyia ase oboimye kolende nikonkumanyi bunga nigomogene ito abera wikirana ime studio ase emambia yabono asitorachi kusanga nere Mr. Dan Vas Osogo oyore egati yaba kamati bose egati yabalia bale ime bose ababwatani bale asekyombekeria ya Kenya Student Christian Fellowship Orosagia Ruakisi abagosangana intwe amange namono igore chinje tubana tokinia abana baito chinga kiechi cherusa freedom nabora nyolenga omwana nachiterusa kolende chimbwa nchiro moyibuli ataramanya nakitokoleta boro kiewa usaborokia bali bamenyete na barobwe skuru elinde baba tatebinga nkie kekegendrete asyo skuru chitu narali yagendrete asabana baitu ayibuno moyibuli olenga nemeremo yako genda tumayitinga kya abana bagendrete komenya tokomoleta simambi yabono ayosangana intu asoboime igore chinchira tubwende tukolenda abana baitu anemono aseke golieke ekegolieke kie century yemerongo ebere nemo naboigo chinchira abana bali batotegerete ngaki yabono mbamente twirusa ngaki bagwendrete menye Frida. Okay, womanchu muriyelia ante tetosa somutimo komoke igo tokoira na segeke kekerubose ni gonda chikobangu batiga samugo kae job elinde baba usangano mugeni gweito buli tukolelero yorabe kago kwanera igoro ye chimbwa chiabana chinga kechiga chirusa igo tuskatonyegera ngwira na bara segeke kekerubose elinde baba usanga amange. Ndizi TV obwansu bwomugusi chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme kuchisibika kabisa kageteboli chisibyo gosibya eng'ombe imanya ko bangatiri kore